Jɛ ram mɔ ci kɛl ci ben ɔ bi ŋäc jiök liŋ. Ɛ ruac in latdä kɛ kui̱ governor of Upper Nile, the new government, the new governor, Jacob Dollar, kɛ Jacob Dol Rut, kɛ kueny in ca kuany ni jɛ. Ku yɛn tha̱a̱ŋ nath la kic kɛn a ɣöö ŋu nööŋ kɛ ram mɔ kɛ jɛ. Ku thilɛ ci na lɛ bo̱o̱t in dämɛ. Dɔ̱ŋ dee governor ciɛ mëë ca kun puɔc ca kɛ bo̱o̱t ni kɛnɛ kɛ lua̱t dɛ̈ɛ̈ŋ kɛ nɛy tëë kɔn tëë ca kɛ bo̱o̱t kɛ jɛ. Ciɛ kun cuɛ won kɛ election. Tɛn thilɛ election. La wen ji̱n dueer bi rɔ liŋ yɛn ɛ kuäär. So ba ben a nɔɔni jɛ ɣöö ca ji̱ lath in guamɔ. So kɛ wecdan thilɛ kumɛ min te thi̱n ciɛ kumɛ kɛ criminal ti ci rɔ̱diɛn regroup ku kɛn kɛ terrorist ni ku kɛn citizen ni ku kɛn kɛ lɛ näk kä mac kɛ nyinkiɛn. Kɛ kui̱ ŋa̱t kä new governor la Jacob Dol. So mi nööŋ kɛ jɛ Dol ŋäc yɛn Dol ɛ careless. Ɛ careless. Ɛ ram kɛl kä nɛy ti la kɔn ben bök kɛ gunship rieth nhial inan. Ɛ la nyuur thi̱n kɛ ɣöö ben a gua̱a̱th in wä rieth nhial bök thi̱n. Dho̱r tin ca jiök ba wä bök thi̱n bikɛ ben bök. Rieth nhial dan cia ben i̱ jɛn baaŋ i̱ ɣöö i̱ ji̱ dɔaar a wanɛ mɔ la bee kɛ mission kä la ya nööŋ gaatkun. Gaatkun da̱a̱n rɛw tin ci ciötkiɛn ben Dol a ram kɛl thi̱n. Cualɛ ciötdɛ cualɛ Jacob Dol Rut. Cɛ rɔɔdɛ kulo moc ciöt in min däk ɣɔw cualɛ Jacob Dollar Rut, Jacob Dollar Rut. Ram mi dɔ̱diɛn ɛ Tut Kac Lɛ Nyuɔ̱ɔ̱n. Kä gaat tɔ̱ kɛ kɛn gaat ti nak kɛ gaatkun kä cuath kɛ chemical ti la pɛt ciɛ mac. Kɛ kɛn la jäl kɛɛl kɛ pilot ni ɣöö ku ba cieŋ kul ben nyuɔ̱th. Ɛ cäŋ ni rup in di̱i̱t li yɛn wä thi̱n kiɛ something gua̱thkun ŋäc kɛn kɛ kɛn diaal. Ni ɛ wä bia te teekä, ciɛ lar kɛn. Kɛn cam kɛn ni dee lar ri kɛ thok Nueerä, cam kɛn ni guäär kɛ wä ba wä ci mɛ tuɔɔk. Kä tuɔɔk kɛ ŋak kä bä mɛ nuɔɔk la kä ba na näk. Ci kɛn nin lɛ kɛn ben nin kɛ cäŋ dee yɛ yak kɛ wä yak kɛ wäär ca nin. Ŋäc yɛn yak kɛ wäär ca nin. La tëëkɛ timeless kɛ go̱r rɔɔdɛ ti bi cam. Duɔl ɛ jɛ ram ɛ dan ɛ wä kä Makɛr kɛ rɛy nhial mɛ wa rɛk, la bumɛ Makɛr mɛ wa yɛ däkɔ. Kä jɛ na gat Makɛr. Mi nööŋ kɛ jɛ ɛn te mi nööŋ kɛ jɛ ɣöö cɛ duɔl la kɛ ɣöö cɛ na wä näk kä Makɛr. Kä cɛ na ben bök kä ji̱ ŋi̱i̱r, kä cɛ na bök kä wi̱i̱ni tëë pay bök kɛ lath bök ɛ ram kɛl mi te thi̱n. Luɔcdɛ jɔk ɛ jɛn ca kulɔ a puɔny ɣöö ca guic ɣöö ɛ good careless. Ci Kiir ɛ wä guic ɛ good careless mi bɛ luäk kɛ näk nath kä Upper Nile. Ɛ jɛn ca kulɛ nööŋ. Cua yɛ guic mi nööŋ kɛ jɛ i̱ tëë mal jäl kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mal mi ci ku dak ni kä Riɛk kɛnɛ Salva Kiir kɛn ji̱ mac ca kɛlɛ tin di̱t. Dee lɛ bä luäŋ jɛn kä jɛn cɛ ŋu kɔn la̱t kä Upper Nile mi dɔ̱ŋ dee ŋäth ni jɛ. So la̱tdɛ ni ɣöö di̱t di la̱tdɛ ni ɣöö ɛ Joseph kɛ nɛy ti la thuk ɛ Joc ti nak kɛ na. Ɛ jɛn cam kɛn ɔ ɛ jɛn la jɔpdiɛn kɛ ɣöö wa cɛ däk ɛn Jubɛ ni mɔ kɛ li̱w. Lɛn lɛ ɣöök ni ɛ kui̱c ɛmɛ. Cɛ däk ɛn Jubɛ ni mɔ kɛ li̱w. Lɛn lɛ ɣöök ni ɛ kɔn kä Upper Nile. Kɛ ɣöö ram mi kulɛ wä näk wëë kuäärä wëë tuɔk ni näk kɛ näk ciɛ mani. Däk diɛn ni ŋu kɛn ɛ kua̱r tɛɛ näk na. Mi kuël wä tuɔk ni näk ni kɛ dholi tiani kɛ män kɛ dɔŋ. Bɛ ŋu ku la̱t ɛ tɛ mɛ ca ku kam powerful kä Upper Nile. Ɔ dee jiök ni yɛn dhɔɔl ti White Army ni ɛn ɣöö duɔl bee kä ɣöö bɛ nyieny kɛ yɛ. Bɛ muɔɔrikun bɛ kɛ ja̱ rɛpkɛ ɛ dieny ti te rɛɛk ciɛ mi ku yɛn ɛ lo̱k. Kɛ ɣöö jɛn bɛ cärɔ bi liŋ kɛ diec ni. Kɛ ɣöö thilɛ background raŋ mi dee liŋ ni jɛ. Thilɛ mi cɛ kɔn la̱t kä Upper Nile. Ɛ gɔaa bɔ kɛ ɣöö diec bɛ yiëth kä ruaadɛ kä bi tha̱a̱n ɛ ɣöö mi jiɛn. Kɛ ɣöö bɛ mismanage indeed bɛ ku nööŋ ɛ täm. Mëë cɛ ku dhal kä kɔaŋ cua lɛ. So dee lɛ bä luäŋ jɛn. Duɔl banɛ nyieny kɛ jɛ. Banɛ ko̱r tuɔɔk kɛ jɛ cɛ kɔn ci kɔn dee cop dee pay mɛ kɛn kɔn nyieny kɛ jɛ. Kɛ ɣöö puɔ̱nydɛ wa camɛ ni cɛn mɛ tëë ɣöö camɛ ni cɛn. Ɛ jɛn ɛ wee däk Makɛr. Dee jɛ jiök yɛn nɛy diaal ciɛ ji̱n ka̱ŋ makanɛ min te wi̱i̱ dee jɛ du min la cual i̱ ŋa̱t. Naath Defense Force ɛn ɣöö nɛɛku bi organize, bikɛ organize ɛ gɔaa, ɛ gɔaa kɛ la̱t in lɛ yɛn naan lät. Bia duɔl nyuɔth lesson mi gɔaa mi ciɛ lesson ëë cia kam Majur kɛnɛ group dee mi jäl kɛ jɛ kɛɛl. Kamdan kɛ Nuɛɛr wiɛwni te ni lia̱thi̱n thilɛ kamdan mal. Kamdan kɛ gaat di tin jäl kɛ kumɛ tin gaat di kɔn. Alɔ te ni lia̱thi̱n. Ko cieŋ mi näk thilɛ mi ci, for example, Kɔaŋ Col mëë ca kuany tëë päth bäkɛl. Ɛŋu cɛ ba̱ny kä Upper Nile ɛ duul? Ɛŋu cɛ ba̱ny kä Nasir County? Ɛŋu cɛ ba̱ny ciɛ man ri cual ciɛ waŋ? Cɛ kɛ ba̱ny ɣöö cɛ dho̱rkiɛn cuɔp kɛnɛ lia̱a̱ in cɛ näk nikɛ kɛn ciɛ waŋ. Nasir County cɛ kɛ ba̱ny lia̱a̱ kɛnɛ dho̱r ri ca cuɔth. Upper Nile kɛɛliw cɛ ba̱ny mɛth in di̱i̱t. A lɔ ca dee wä ci gua̱a̱r thuɔ̱k a ku wä kɛ mal. Cɛ guɔ̱r kɔ bä tëë tekɛ jɛ tëë kual luth ni jɛ. Cɛ kɛ bi lɛ wä nyɔk kɛ jek kɛ ɣöö mi ci jiɛɛn dee jɛ ci ben kä political bureau. So ci bi lɛ ŋot ɛlɔ bi guɔ̱r tëë kɔn kɛ ɣöö ɛ wee in kual destroy ni jɛ ɛ ja̱ŋ kɛ ɣöö mëëdan ɛ jɛn ɛ la ka ji̱ ca Nuɛɛr dee yak ɛ ta̱a̱ thi̱n. Ɛn video ni kɛ la ka guic ɛ kɛ lɛ yɛn ka guic. Ɛn täämɛ kɛ ɣöö ca wä mi lätdi kä ram mi dɔ̱diɛn lätdi ni jɛ kä rɔɔdu. Mëëdan jɛn lätdɛ ni ɛ ja̱ŋ. Ɛn täämɛ ji̱ ja̱ŋ ku lät ni ɛ jɛ. Ca yi woc dee jɛ, ca ben woc kä governorship. Täämɛ bɛ ta̱a̱r kä guic ɛ la jɛn ɛ gat col nɔmɔ täämɛ. Kɛ ɣöö rɛ̈t ni ɛ kɔaŋ, kɛ ɣöö kɔaŋ ɛ kɔaŋ. Ŋäc yɛn. Kiɛ kɛ ɣöö nyuuri jɛ luaat ɛ bä kɔn luaak cɛ yu däk, cɛ bi lɛ cop kä Mandɛɛŋ bä. Ɛ mi guicɛ nɔ. Ɛn täämɛ banɛ diëël kɛ ɣöö ciɛ ji̱ di̱t ɛ kɔn. Canɛ diëël kɛ kun puɔc ini. Ɛn ni cɛ pal kɔn. Canɛ ben diëël kɛ Gatɣöth. Canɛ ben diëël kɛ jɛn Kɔaŋ Col. Kä ŋa̱a̱t di la pal kɛ ni yɛ thi̱n yɛn White Army ni. Kän yɛn wec give up. La old school la ka gɛr kɛ new one kä bä ŋot. La te yɛn kä position. Dee jɛ jiök ɣöö ɛn läri dee kam yɛ ɣöö duɔl ɛ ram mi snitch, ɛ ram mi gua̱n guëër, ɛ ram mi kiɛ lät. Ɛ ram bä kɛ ɣöö jɛn dɔ̱ŋ bɛ ben guut ni ji̱ keny. Kä dɔ̱ŋ ba guut ni jɛ. Mi wä Kuoth ɛ wä kam kɔn, ciɛ mëë ciɛ ma, canɛ Majur jɛ kä nhial, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnɔ. Duɔ̱ɔ̱p mi thil ticket mi thil yio̱w ti go̱o̱rɛ. Thil yio̱w ti go̱o̱rɛ, pekɛ ɣöö ci rɔɔdu jɛ one way ticket, ci luny jɔk. Yɛn ɛ bia raan ɛ jek, raan duɔl ɛ jek ni kä bi yɛn a päl. Thilɛ kɔn mal kɛ nɛy tin ciɛ lar ɣöö ba kɔn näk. Thilɛ kɔn mal kɛ nɛy tin ciɛ lar ɣöö a nhɔk ni kuän kɛnɛ yio̱w. Mal la nanɛ kä Junub Sudan, to be honest. Ni ɛn puɔ̱ny jäŋä kä ruaadɛ kɛnɛ Riɛk Macar thilɛ kɛ mal. Mi kään mi wä Riɛk rɔɔdɛ wä luäärɛ cɛ joc kɛ ko̱r kä bɛ te kä thi̱ji̱n. Kä mi ciɛ jɛn wa no̱o̱ŋ raar cɛ ko̱r naan bi jek, mark my word. Thilɛ dictatorship mi la wuɔckɛ kɛ mal kan mɛ liŋ. Ko̱ri cakɛ pay tok. Ca tuɔɔk ni Israel wal ŋun a ko̱r. Cɛ na naŋ more than 200 years. Cikɛ give up. Why dee ben give kɔn up? Turu kɛ piny ca joc. La na ben a däk kɛ nhial. Kɛ yio̱w tin ko̱o̱k kɛ na kɛ riɛth nhial cikɛ thuk. Ɛ jɛn kukɛ wi̱el kɛn yɛ duel ya̱a̱ŋ cɛ wä rɛc cɛ bä raar, cɛ wä rɛc cɛ bä raar. Kɛn yɛn nɛn ma niɛm Bol Mel tämɛ. Cɛ wä ni kä ti̱t ɛn däär. I̱ ɛ Nuäärä wa, i̱ ɛ Nuäärä kua wä thuk. I̱ kä kuäär kua ka̱n ɛ Riɛk Macar ci luny kuäärä. Cɛ wä ŋɔak cuɔt ɛ dup ti gööl. Ɛ duɔl banɛ nyieny kɛ jɛ. Ɛ ɣöö ca nööŋ ka Upper Nile ca ɛ ŋa̱t ɛ kiɛl ɛ. Lia̱a̱ jälɛ kɛ jɛ tetdɛ cueecdɛ. Lia̱a̱ ji̱ Upper Nile, special lia̱a̱ ji̱, lia̱a̱ Nuääri jan tetdɛ cueecdɛ. Ɛ jɛn ɛ latdä mi naan kɛ video nan. Ɛn ɣöö duɔl a mi kui̱c background duɔl, duɔl ɛ snitch. Ɛ jɛn ram mi gul na gɔany kɛnɛ gat ɣal i̱ tuut kac lec. Ɛ kɛn nɛy tëë la bäkɛ rëë nhial te ba gaatkun kɛ ɣɔɔkun. Ba kɛ ben bök. Ɛ mi te yɛn kɛ Nuer tradition mi la ka̱m kɛ ram mi puɔ̱ny cɛn. Do it, yɛn dɔ̱ŋ Nuääri. Cä ŋuɛc ci lamdun thil luɔt.